Anjir matokat kinamangiyot. Tung maselas doa namin. Lima. Dung muli ibut beto namion. Bere namion. Tu bere nami. Markasi mamura. Siya na ito marunapalog. Maranami marunapalog. Nagtodi namin. Buwag kami lurison. Ulos. Si Toro Rapo. Martamiak kami totong pamat dari bata. Asang dia. Tuakat kinamang ito. Sumuniro ni si tua-tua. Asa siya pang mo siya tujual di hamuna marga si mamora. Song nima di marga lubanggaw. Semua sana ba siya tua di hamuna so. Sa luhuk na tuakat kina. Totok ko tami ako kami. Tuakat kinamang ito. Si tuuna na rilis mo baru torok tuntakas na ito hamuna sa rumah tua. Tuakat kinamang ito. Di paso-paso mataribatan. Amang baru ko na ibatok ko sa luhuk na. Penggang sa rumah itu mahamok ka ito. Betamak kabere. Tokat kinamangin ito. Amang parmusana. Laho mga pengulos si Torong Rabumaan. Suri-suri gajang. Doon bintak marator. Asa marator di halakon. Dalan pagkabeto paroranya. Nasya sinagalaga molotumpe akkaraja nabi ipikiriro hamuna awak-wak kedoi seba diberi lubak kolbu mau kurang do angko hararonku lubak kolbu akkaraja nabi akkajulang nabasa
dang na marsanga jua tokka dang na suwo to adat to tokka bayak kagulang alay bo habay no so koni mo jaro partikia di habis kana pinutus mo untuk do si maju jung raja nami molo sei biharia di hapogosonia bo habay no raja nami baru maroham 10 cari-cari po 10 sana si Bajuju masok ba mangelan kami raja nami unang bok kamu di roham na totong bok kamu di dalam kami yang muna cuci kineneng ro asa boy hami madulak kada tulak yang kaulah nas ni roha na di siro was pamilubak kol asa kay matung na dulan na cuci no sino paparan na majusukat na iyak kaleremi totong bono mo ditang yang mu asa dapat na dulan na jumpang na julalang na terlalu gabi madi hamu paparan itulak na dua akalay na basa moloaw Muhammad horok anggoda tulakku basa ada dina tuhami ngireleng nang pisong bugos nami setia ahadau persintahami moloro hami marhadap pun hamu akka hula-hulai ditaniakan jupang do labot kami karaja nabi jupang do kasidolo ko natwari sadama Roma dadat tulang nami Roma sobat joro bapu na katilang tokko mana martuis pun naku bakihan tungido penatupana anggi amadi cangyo tuan nasa pangidoata tujulu anon saya Roma kaulan nauli asal tama senon berkasenon nawe asal kau kami orang aduk kamu tuk sobat dia betong dia ne haranami las maruhani ibadah las rohani tondi alani amang parmusik nami naing berhak mahami mendapat pulau dan namion anggi mga buri tuan tempat 13 di orang nang berharapun bulan namion baik jabatan abu-abu
nami ro manawat pandapat tolak karatulang buhabay na tua go tili pasilyo parhado po kami ganun iro te natolak dugo na pertanyaan matukaw tua mata tua lewata anggia yang kaulas-ulas niroha naing siya dapat terlebih dulu utama umpal ini nabuloy hapasatay manhadap kamu hula-hula namin asa sa mga nilok tua mato asa ba ko patunaw harto dulok manawar rogian oras mahamula-hula namin na madyano ipas mahami parganteng muna mabasa hato si Bobo di makarajan ay Mula na amang boro na lago na lumuwi ma amang boro ng maduga di so tutakas na buwir kami siyan na sa roham siyan na sa totim ang giyak matutong ditang iyo di batango ni ba lain na ba amang boro na lago ditang yang minak kinindiya dua ako tumatari batang ima tuhami hula-hula nasa pengol-ngol ako na makabulian imay botonto tong diuloy amat terewata tami ang ninang pe di hamu jaluna ang kia matangi amat terewata nang sumni pertok di mana di tangi ang dewata ma marbukti o seno dapat na di hamu na gawin na niulo sino na pinahat tuwag katikinawa di dok na tua-tua ni hutuk na karakay na merdekdikan ini manoptor kami tulangmu barilangmu selalu di sana dapat ima dohon tibe marhitioni mau tapi aku kami tak materi kota pinitani ringki sitio sana makina senarau macam di dalam di pasaria di hamuna jalmuna ima di kawinan yura siruna pinahan tutor maribu rin natin ang kasing to dinami to ang kating kinamang to dinabaruku amang baruku ng maduay penggeng sa rumah itu ang mamu to ang kating kinamang bada to upino kami to tong to matari bata dia kadang-kadang na may matinaw naruk nakki ibu magurang may di pamata jalan magurang nang di partog dia idok na tua-tua tinahoy tiyo binanto panghuatan asalamu di akapargeleng ako dia kadalan di pasamota doon asasahan manawin sana rin bay magodang hasahan nang somni itu amang boro namin marga si Mamora na Asmira ko gando habe na huara kami hima di gokodo tengjo niamuna peparan ni amang boro nami opu patun do peparan ni homu opu peri bisiala ni ona kamang boro do nami maro son hada ni dewata puji maja hoba ala ni lengkan ni basana marlas roha dalam maro loporo pahami hula-hulam do tamuna akapar boro nami ima di napi na jong ni dewata sadar rumah tangga pangguaran ni ibotokku doho panggoran ni opung nana boruku alania kamang boru di bagasan las ni rohanami roham ya kahula-hula menggogi gokon dohong jong manani ako asato ho boru namio bere namio di basi-basi amat jina lona siap bagas doron itu hanta napinasahan di dewata marhite hula bangulan di huriai atong bere doto itu ingoma nagabi puji maribata ale topiku jala unang halupahon dengan niwasana saunari ni pasahan dewata dengan niwasana tuho dapor rokani badang murapo rokani topim sidongan mugabe si kajang umur tua katiki namangi hupe saunari bea kaworu hasian malape menang songot dia diaroro nami pertihiten ditanyang nami imana membuat ulus si tolong rapu martanya kami tu amat tari bata asa toho si torop pinopar hoto katiki namangiu asa songon nironi na dua-dua si torop ni nama si torop ni tingna rugun doho buluna dihamu paparan di boruna misaluna torok mahamusihan torok masyagian song ni manang borumuna song sonari pe amang boru marhite siap tanya nami pasal atau nami ma ulus si torok rapu zakon Bereku doho akaleku akamang boruk kemasami sonari pe amang parusi nami hinalas ni rohanami
pasahaton nami matang yang nami marhite urus nama rapor nah hobar tu si songon nani rani akan tua-tua maroloporo do badan nami maroloporo to di nami di napatong tong rumah tangga baru bangguaran di bawah nami sanari piaman permusin nami baik masalo ede nama maroloporo to di belum itu tua pinita pinasunau di badong di bata rumah tangga hamaka itu asima rohani amat tadi bata situ hana riris mahamuno boru torok domam mumisa tunasa rumah tua matutu zaburu maizu nai adok nai zaburu rumah toroga di basu-basu amat tadi bata amadi hamu situ hana ni boru nami obera amtor katikina mangi situ hana na nabi sut mahamu itu doho boru akan abatas maroha matutu zakko di botok ke masahu pasaha asaha tano Pesona di bagian sadarion, ima berimuna di bagian tikon. Jala di pasahat tamu, maka hatana uli aka tulang, dohot di pasahat tamu, aka ulus sitorok rabu. Sama tutu, kanya mulia ka tulang, di zakub badan, atau dinami atau lubobi tu anak na parun nami, dan matung ganito bayang dan barita horas, tuzolonya rion. Asa waktuhami ma, hatana uli, napisan asa, manituhami, asa turtuma yan ang duhur tiyo-tiyo ng lote at nauli hatong kasuga bin munay sayulang mahuga sayulang mamose matutu mangko siya lagi akka tulang na tulang ng romahami at apotok kamu mang nasungod dia kanong galan ni sumpa nami tao masungod dirok ng tua-tua dan sudah tudun nak kesusaku gaya dia kamu sudah hula-hula sampai si bahenon nasosodia. ya emang Kalau nasosodia kan nong aroro nami, las marohani galan, las rohani to dimuna. Jadi diharu kan dinami, mereka luna jo musik nasamba berhula-hula.
asa di tebetuhan tadi hami asa hotak kapasuk-pasuk na meragami terlumo bima di bahan di mulu asa boy di ulan na nengro boy jagar sanok pasakapan nami hamak katulang na tulang marlas ni rohamu benon nami asa dahulu na masok na dua bago na marahal tuman na biga taturo biyan oras mahamu hula-hula nami nawagjalo di tebetuhan teman di hami sikat ni nawahuliak kami. Matuto kamang baru. Kamang baru dato akan baru. Para boy di master hamu hafena soman laut bota nai goto hamu di hatang dang luput tabi siatona. Alania kamang baru pos maro hamu na lehono ni watama pasu-pasu na sumuru di hamuna. Taban di watama di hamu hagabi taban akan ham sinaru munai. Taban di watama di hamu akan hama lodo akan agabi boy akan anak raja tu akatiki na mangiu perparan di napor nami. Asa sangon nirongnya kain atau nabiron ya kau tiuti na nagabe eme na maludu di basa hatu hamuna kau moro maludu madi hamuna kah sangapan hagabe ondo aga kacang diumur eme na maludu ya mang moro at boiri nagabe lopo ki amang moro dohono nabi matang yang nami tomat tari bata asa gabe mana niula muna kamang moro sinur nabi na hamuna tu afas nama akka zolma al moro eme na maludu ya kamang moro boi doi nagabe para buepir asapir matong dini hamuna para dina baru kusaluna tulu-tulu madialan ya kabasa botan nungma di paturong kamuna hasilnya kana nanyula munai nungma pala bunga-bunga dia katangan nami alani ya kamang marbari tadau di marbari tanade ketua ka amang permusi nami no dia amang permusi lalu masingkop hutangnya ko kami akan geleng nami om majalupan gabian tuang katingin nami diupe asa songo niro dina tua-tua do asa saha isoni saha matulotean Leleng makabaru kom mangolu saha tukang gabean alani baima gondang asaran las paruma doho situturi Jangan jauh masuk pergasong iba berenami tor mangona pengtenga tu dibata asa tu bola ma tu bosku tu bola ma tu boru kina ala niya to habi pito sa kula ula muna magteo ngus de pasatan nami tu hamuna mono pe tu songoni na bona trapato kami tu amuta ke dengan nami matanya kamu tompok ke mang itu asa karena mau udah asa pui ujagar jalur baju pasatan nami tu hamuna atau panipuro nami sama nami ma asa gajan matungin ay di bodar tuwa isulu tagyang nami matong tulibata barnya manito asa tutakas mo siga jamu mo tumakasama si toro pinopar hatao pinasama tuwa muna Bolo pe diberi nami pasangan kami bahwa baru nami ulo tsunami kecam mumurmu karena cuti na cokar nama guton haruan marahulanan gulota jaga dia kelihatan nami saya ulus tuhamu lai nami untuk dipotonam Oh, abangmu idangmu sudi itu aka sibajuan aka baribangmu moro per tu sama dia urus sama pasangan kami anong urus nagajang may sitolo rabi asa kencang bari kagabi bari kahoras muna tu angkara naman ito por maribog pinokparmu dulu kamu lao perbuatan nanti turun tusai pe bereku do baru pulau toma kapotan atau pada loma asa dohong nami ma perjulu wata nami asa bitong maribiso pusorok di dulu di perbuatan si itu wana rilis maho baru kalau doa tamai satu soal matua matutu. Nang bahasa urus sabi tu berenami domor nami berjamang mana partusi.
saluhutna pasu-pasu. Daun sinalo muda pengasahan ni Raja Karagatan saluhutna mga kolong ibu nasa kami dulu. Apa mo may pagmartongan yung Batu tulang nami, do tulang rurubok namin ang saluhut, ang kabariban nami. Ima na rohot tamu magkalasong o parsahoton ni Beremonon. Kipasahat tamu hata nauli, hata pasugabi, hata tanyang, dohot akka ulos si Turo Rabu. Sa ma, tangan mo na tulang, isang kumbaran ng tabi namin may, ima di panggawian di parhurasani, terlumobi tu Beremonon, tuan o parmen nami, asa tiwak ka Rosilas Meroha tujulan Neron. Asa kami mah hata nauli hata pasugabi may pasahat mo na so ni pagkakatuwa ba doon nami ay si Sir Raja ma nyojak yung hata tangi yang hata pasugabi may pasahat mo na sa kamutulang nami sa magsak ko ma partod yun nami pero siya nila tulang didok na tua-tua dan sudah turun ng pe dan sako bebebalia dan sudah tula-hula napai si baheron na sosyadia. Jadi Roma kami matapotok kamu nang nasungod dia pen nang sumpan minggu nawi tu kamu las baro hadi baras las soratun muli. Ora musik nami. Barman ko musik na sopa marhula-hula.
tikyon lasitutu rohanami tulangmu na sa lilingon songon na terpaime juga bahkan bereku hulului do na lau surukan tordim alinang mampau alain ala Tuhan na naman Tuhan sa luhut na sa pagdala ni mulutta omatik di bagas atikom manay pajupang arina tiur arina denggan di hamuna dua anggiat matiduluan naryon sian holsoni rohatta sa lilingon kalumobi ng holsoni lekudo ibotokku di pas pakuntuhan na pala do pasong di pas ikatuntuhan do holsoni kaya bisa ni roha apala dito jadi tun sangat lasitutu ng roha nami tulangmu laho pasahatun hatatangiang do pasahatun lasni roha to mata dewata ang giat madutu di pajola muna senaryon ima pasu-pasu na sa totohay pardonga saribeo muna ang giat parsaribeo na ringgan tu akka arin ng roh baik dito katawan niya ke keluarga terlubuhi ma nang kehidupan itu hatta jadi noeng rohani pasahatun ulos mengiring akka silas ni rohamon tepan nilas ni rohatta di bagasa scenario unang diberi kamu noeng uloson dang apalan nila ulos isi berengmu alai pasu-pasu ni Tuhan Tuhatta na manopahita imanang si tegamorta tu aka arinengro tumen na ay sumur gajang ay water saya si gajang umur ma berekku doho ibotokku marbukti senulat to senaryon saya si gajang umur ma berekku do berek berukku jala takasma sitoro pinopar tu akka nanengro matutu asa sahat masulu sahat matubot tiang di bagasa tikyon sahat sita-sita dilihat Tuhan ma lelang mahita mangolu jala sahat ma tu panggabian matutu atong tali pitutulu meneng ihok ni ogong oluan saya di batu-batu hatta malihamu anak Nabi jalan namalo jalan siolo Tuhan bagaimana? oh lupa Horas majalah gabi amang permusik nami oh jadi papa ulok kuma kahatan nauli hatan naring gatu berektu asa horbo si tiku taduk meneng si sapang nawalu dibe perbutuhan mengalir permata mengalir dibe lian mana marjab paling alai dihuta totong mengalu-alu akka hata nauli hata nadinggan na pinasahatnya akka keluarga si solot sudi tahe akka na makahulong ita apu mahina apu hamume takas martongan ijaw bere doh barunami tubagas lao mengapu akan nauli doa akan naringgan na pinasahat niya akan naliat na lulu amang parmusik nami baik kauman na obartus
Jadi di kita lupa kau. Asal Sokia kita repeat.